Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Ziouv, meih gengh hnamv yie, yie ganh se dongh zuiz-mienh. Mv baac Tin-Hungh bun Singx Lingh ndongc haaix hnamv yie, dongh yie corc zoux zuiz, Giduc weic yie daic. Yie kaux Giduc Ziouv duqv njoux. Ziouv, meih gengh hnamv mienh, zuiz-mienh mingh leih go meih. Meih paaiv meih nyei Dorn, Ziouv Yesu, daaih njoux yie. Yesu zuqc daic bun zuiz-mienh caux Ziouv horpc hnyouv, duqv ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc zuiz. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haiv nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih sienx baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo cingx haih laanh hnamv laanh. Zien hnamv mienh nyei hnyouv se kungx yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv mienh mbuo dauh biux mengh ninh se Ziouv naamh nyouz. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorngv. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haiv nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih sienx baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, Ziouv gengh hnamv camv. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haiv nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih sienx baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Se gorngv mbuo duqv caux Ziouv Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei jiex benx siang-zeih daaih. Ziouv, Ziouv Yesu, dongh benx baamh mienh, dongh corc doqc caux Zaangc Diex yiem, doqc seix cuotv nyungc, nyungc maanc muoz-doic, doqc zoux siang maengc nyei gorn-nyouz. Yesu se Njoux Ziouv, ninh zoux njang siou hmuangx nyei lungh ndiev. M'zing maengc mangc buatc zaux-baaic nyei mienh haih yangh jauv, butv baengc mienh haih longc, norm ndungh mienh muangx haic, lungh ndiev mienh haih kuv fienx. Njoux Ziouv Yesu siec ganh nyei maengc, Giduc weic mbuo zuiz zuqc daic. daaih yietc nzunc, se dorngx yietc liuz. Yesu daaih weic lungh ndiev mienh, Ziouv zoux ba'gi yungh dongh tengx baamh mienh tengx zuiz nyei Ziouv. Ninh zuqc mienh daic daaih weic dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh nangh zueiz jienv zaangc Diex nyei biauv maengx, maiv lingh maiv qaqv yiem Ziouv. Ziouv, Ziouv Yesu ninh aengx nzuonx daaih, daaih mingh nyei mienh nyei lingh wuonh. Caux jienv Yesu yietc jauv aengx daaih, Ziouv ganh yiem tin-dorngh njiec daaih. Maaih qiex hatc buix nyei sienx Yesu daaih mingh nyei mienh, sin Ziouv nangh daaih gapv lingh wuonh duqv siang nyei sin. Ziangh jienv nyei mienh goiv yienc buangv Ziouv yiem ndaamv-lungh, duqv caux Ziouv yietc liuz yiem. Tin-Hungh hnamv mbuo, bun ninh nyei ndoh dorn njiec naaiv baamh gen weic oix njoux mbuo. Mbuo haih kouv Yesu zoux nyei gong, Ziouv duqv ziangh maengc, duqv Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh, duqv yietc liuz nyei siang ziangh maengc, weic zuiz-mienh zipv Yesu zoux Njoux Ziouv. Sienx Yesu maiv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo, taux daauh yaac taux mueiz. Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv yiem. Mbuo haih hnamv Ziouv Yesu weic zuqc ninh hnamv mbuo ndaangc. Hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc ei ninh. Haaix dauh ei jienv Ziouv nyei waac zoux, wuov dauh hnamv Tin-Hungh. Zuov Ziouv zoux, zuov Ziouv ziangh, biux mengh hnamv. Laengz zingh Ziouv bun maaih baengh orn njien-youh orn-lorqc, weic duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh, duqv siang ziangh maengc yiem Yesu. Naaiv nyungc maengc kungx lorz buonc yiem Yesu. Sienx Yesu maiv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh hnamv mbuo. Ih hnoi nyei hoc-dauh, Njien-youh nyei Zaangc Ziouv, Singx Nzung Sou 122 zaang da'yietv yiemc. Se gorngv mbuo mv maaih Ging-Sou deix yaac mv benx haaix nyungc, mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh orqc. Mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi daaih duqv nyei. Singx Nzung Sou 122 zaang da'yietv yiemc, mbuo nyei hoc-dauh gorngv Njien-youh nyei Zaangc Ziouv. Singx Nzung Sou 122 zaang da'yietv yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Maaih mienh mbuox yie, Mbuo mingh zaangc Ziouv nyei biauv orqc. Yie ziouc njien-youh haic. Naaiv nduqc yiemc Ging-Sou hnangv mbuo mangc taux nor, mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou orqc. Maaih mienh mbuox meih mingh zaangc Ziouv. Maaih mienh gorngv meih haih daaih buoqc zaangc duqv aqv. Meih maaih njien-youh orn-lorqc daaih buoqc zaangc nyei fai orqc? Naaiv naaic mbuo nyei hoc-dauh hnangv nor, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo gapv zunv buoqc zaangc. Zaangc Diex, buoqc zaangc se benx buonv-deic mienh nyei maengc. Mouz laanh mienh ganh haih buoqc zaangc yiem ninh mbuo nyei buonv-deic maengc. Mv baac yie mbuo haih gapv zunv daaih juangc jienv buoqc zaangc benx jiu-baang gengh maaih orn-lorqc haic. Hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor, maaih mienh gorngv mbuox yie mbuo heuc gapv zunv buoqc zaangc Ziouv juangc jienv, yie mbuo gengh njien-youh a'hneiv. Yie sienx gorngv mouz laanh mienh ih hnoi duqv nzuonx naaiv daaih zueiz jienv nyei mienh, maaih deix ninh mbuo mv gorngv cuotv, mv baac yie sienx gorngv ninh mbuo gengh ngorc oix buoqc zaangc Ziouv, ninh mbuo gengh njien-youh a'hneiv oix buoqc zaangc Ziouv. Yie hnangv nor hiuv duqv naaic, weic zuqc duqv 10 norm buoqc zaangc yie mbuo mv duqv gapv zunv. Liuz naaiv da'yietv jiex norm buoqc zaangc yie mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv, Zaangc Diex. Gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, yie mbuo daux gaux weic yie mbuo nyei deic-bung, weic yie mbuo nyei jien fouv, weic hungh jaa, dongh mv hiuv duqv Ziouv deix, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv. Dongh hiuv duqv Ziouv deix, bun ninh mbuo haih souv wuonv yiem Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Tov Ziouv goux jienv jiu-baang mienh muoz mouz laanh mienh. Zien nyei, Zaangc Diex, maaih ziex dauh ninh mbuo faix fim nyei, yie mbuo zuqc faix fim taux baengc nyei jauv. Mv baac yie buatc ninh mbuo maaih sienx fim nyei, ninh mbuo zorqv ziangh hoc daaih naaiv muangx doz. Gengh laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv bun taux ninh mbuo nyei maengc, liouc taux ninh mbuo nyei maengc. Tov Ziouv goux jienv ninh mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv nyei mienh. Zaangc Diex, yie mbuo zoux nyei mv daan gorngv benx yie mbuo nyei zingh ginx, mv baac bun cing yie mbuo mangc taux yie mbuo maaih ziex dauh mingh pou-tong nyei sic yie mbuo zungv mv gamh nziex. Mv baac mingh buoqc zaangc Tin-Hungh yie mbuo mv horpc zuqc gamh nziex, Zaangc Diex. Weic naaiv, Zaangc Diex, njaaux taux yie mbuo, bun yie mbuo gengh muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, za'gengh fih hnangv nyei. Tov Ziouv koi nqoi yie mbuo heuc gaengh daaih bun yie mbuo haiz Ziouv nyei waac ih hnoi. Ziouv nyei waac nduqc nyungc hnangv, haih nunc yie mbuo nyei hnyouv, haih orn yie mbuo nyei hnyouv, haih donv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih buatc taux Ziouv nyei waac, buatc taux Ziouv se dongh haaix dauh, bun yie mbuo gengh maaih orn-lorqc njien-youh a'hneiv nyei zaangc Ziouv, Zaangc Diex. Zaangc Ziouv nyei mienh hnangv nor. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Mv gunv gorngv mbuo mv duqv gapv zunv duqv 10 norm buoqc zaangc aqv orqc. 10 norm buoqc zaangc naaic gengh lauh gorx. Yie sienx gorngv mv maaih haaix dauh gorngv mbuo mv a'hneiv taux naaiv ih hnoi. Hnangv yie gorngv maaih deix mbuo zungv bueix mv njormh a'hmuangx. Yie sienx gorngv maaih deix naaic hnangv nor nyei, weic zuqc mbuo duqv gapv zunv, mbuo mv hiuv duqv ih hnoi naaic hnangv haaix nor orqc. Mv baac mbuo gengh mangc mv duqv ih hnoi daaih aqv. Mbuo maaih njien-youh gorx weic zuqc mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh. Zeiz nyei orqc, buoqc zaangc Tin-Hungh naaic yiem biauv mbuo ganh haih buoqc zaangc, buonv-deic maengc haih buoqc zaangc nyei. Ih zanc maaih ih zanc mienh zoux gorngv mbienc gorngv mbuo jiez sin daaih mbuo goiv mangc mienh zunh doz duqv nyei. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo jiu-baang mienh mbuo haiz jiex orqc, hnangv nyanc hnaangx nor, buoqc zaangc naaiv hnangv zoux daaih hnaangx nyanc nor. Mbuo daaih naaiv juangc jienv baaux nzung, juangc jienv ceng Tin-Hungh, juangc jienv buatc doic, naaic hnangv mbuo zoux hnaangx nyanc, juangc jienv nyanc Tin-Hungh hnaangx nor. Mbuo haih yiem biauv mangc mienh nyanc hnaangx yiem TV, nyanc yiem wuov phone, nyanc yiem wuov mbuo nyei mv gunv gorngv iPad fai haaix nyungc orqc, buatc mienh nyanc hnaangx zoux hnaangx nyei, mv baac ganh nyungc nyei, zuov taux mbuo daaih taux naaiv daaih. M'daaih hnangv mbuo mingh mangc douz nor, mbuo buatc cuotv TV daaih mienh buov douz yiem TV fai yiem phone fai orqc, mv baac mbuo mv haih duqv jorm hnangv mbuo ganh mingh wuov douh nzauc ga'hlen nor orqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic bun mbuo benx gapv zunv nyei mienh, yietc norm sin naaic zuqc benx gapv zunv nyei mienh, caeqv nzaaz naaic gengh aqc nyei. Tin-Hungh naaic ninh gengh puix duqv mbuo ceng, zic duqv mbuo ceng, zic duqv mbuo buoqc zaangc. Buoqc zaangc mv joux waac naaiv maaih eix leiz gorngv mbuo daaih gueic njiec Tin-Hungh nza'hmien, mbuo daaih baaix ninh weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se zic duqv. Gauh jaaix jiex naaic mv zeiz gorngv mbuo daaih taux naaiv mbuo cing-mborqc gueic njiec orqc. Ih zanc naaic mbuo cing-mborqc mv gueic njiec hnangv mienh zaangc zienh nor, mv baac mbuo nyei hnyouv naaic mbuo gueic njiec yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo mbuoqc ninh, mbuo buoqc zaangc ninh, mbuo maaih hnyouv a'hneiv ninh. Mbuo duqv gapv zunv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo duqv longc qiex juangc jienv ceng Tin-Hungh. Yiem biauv mbuo ganh haih lorqc longc qiex, mv baac duqv juangc jienv ziex nyungc qiex, ziex gouv qiex, ziex setv qiex daaih ceng Tin-Hungh. Ging-Sou mv zeiz gorngv mbuo zuqc baaux da'kuh muangx, mv baac Ging-Sou gorngv mbuo zuqc longc qiex ceng Tin-Hungh. Mbuo daaih muangx ninh nyei waac oc. Yiem Yo^han Sou ninh gorngv zien-zien zaangc Tin-Hungh nyei mienh naaic, oix zuqc longc hnyouv caux ei zien leiz zaangc. Yo^han Sou 4 zaang 24 yiemc. Mbuo mienh nyei Ging-Sou nor, mbuo faan daaih nor ganh nyungc deix nyei. Mienh Ging-Sou gorngv oix zuqc longc Singx Lingh yaac longc zien leiz zaangc. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei, mbuo zaah Ging-Sou nyei mienh aqv, mbuo mv haih longc Singx Lingh zaangc Tin-Hungh weic zuqc Singx Lingh se Tin-Hungh. Liuz mbuo mienh nyei waac faan dorngc joux waac mingh oc, oix zuqc longc hnyouv yaac longc zien leiz zaangc Tin-Hungh. Mbuo zuqc maaih hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo yaac zuqc ei jienv zien leiz buoqc zaangc Tin-Hungh. Baulo gorngv taux zien zaangc Tin-Hungh nyei mienh naaic, oix zuqc hnangv nor, ninh gorngv zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, Mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh mbuo a'hneiv nyei oc, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei, hnangv naaic zoux se horpc weic zuqc zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Lomaa Sou 12 zaang da'yietv yiemc oc, bun mbuo mangc taux naaic cing nyei. Mbuo baamh mienh oc, mbuo haih buoqc zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv naaic, zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv, mbuo buoqc zaangc ninh naaic gengh puix duqv, gengh horpc gorngv fungc aqv. Hnangv Singx Nzung Sou 95 zaang da'luoqc yiemc gorngv, Daaih maah! Mbuo oix zuqc puoqv njiec baaix ninh. Mbuo oix zuqc gueic njiec Ziouv nyei nza'hmien oc, dongh zeix mbuo daaih wuov dauh nyei nza'hmien. Gueic njiec yiem mbuo nyei maengc, mv zeiz gorngv yiem mbuo nyei cing-mborqc, mv baac yiem mbuo nyei hnyouv. Lengc jeiv sienx Yesu nyei mienh oc, sienx Yesu nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh se benx buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh, benx gapv zunv nyei mienh. Mbuo zien-zien haih sienx Tin-Hungh nyei oc. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, se gorngv mbuo zien-zien haih sienx Yesu mv baac mbuo mv gapv zunv buoqc zaangc nyei fai? Mbuo hnamv daaih naaiv mbuo buatc taux aqc duqv bun mbuo nyei oc. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh mv oix mbuo kungx longc nzuih buoqc zaangc fai gorngv longc nzuih gorngv hnangv, mv baac Tin-Hungh oix mbuo longc hnyouv yaac ei jienv zien leiz buoqc zaangc hnangv Matv^taai Sou 15 zaang nor. Tin-Hungh naaic ninh puix duqv mbuo buoqc zaangc, mbuo zuqc a'hneiv njien-youh nyei buoqc zaangc ninh, weic zuqc Tin-Hungh oc, Tin-Hungh se Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mangc taux naaiv nyei lui kuangx zuqc nyei norm dorngx norm ga'naaiv oc, liuz za'gengh pien, liuz zanc mbuo nyei ga'naaiv pien mingh. Hnangv Singx Nzung Sou 122 zaang da'yietv yiemc ninh gorngv oc, Maaih mienh mbuox yie, mbuo mingh zaangc Ziouv aqv orqc, mingh Ziouv nyei biauv orqc. Hnangv nor, yiem mbuo jiu-baang nor mbuo buatc taux yie longc buo nyungc jaa-sic mbuox mbuo taux gorngv daaih buoqc zaangc ih hnoi orqc. Yie jiex daaih norm buoqc zaangc yie douc doz wuov, yie gorngv mbuox mbuo baac yie gorngv ih hnoi mbuo daaih buoqc zaangc aqv. Liuz yie lengc jeiv nyei yie aengx zoux norm fangx-nangh daaih yiem jienv wuov mbuox mienh gorngv ih hnoi mbuo buoqc zaangc, buoqc zaangc mienh zuqc hnangv nor zoux. Liuz wuov zuqc hnoi nor yie aengx mbuox jiu-baang nyei borng-buoz mienh heuc buonc-buonc mienh jiu-baang orqc, mbuox ninh mbuo gorngv, Ov, oix zuqc daaih buoqc zaangc aqv. Yie hnangv naaiv gorngv orqc, mbuox taux ninh mbuo, naaiv Ging-Sou gorngv, Mbuo mingh zaangc Ziouv nyei biauv orqc, maaih mienh mbuox yie. Maaih mienh mbuox yie orqc, maaih mienh mbuox meih mbuo mi'aqv, mbuo mingh zaangc Ziouv. Naaiv mbuo dau hnangv naaiv zoux orqc, mbuo gorngv, Ov, mingh gamh nziex gorngv-baengc. Se gorngv mbuo gamh nziex gorngv-baengc nor, hnangv naaiv haih mingh zoux duqv gong orqc? Ov, mv baac gong naaic meih bietv nyaanh nor mingh zoux duqv nyei, weic zuqc mbuo duqv orqc. Gong hnangv nor meih mingh maaiz ga'naaiv nyanc, ov, ga'naaiv naaic mbuo maaiz duqv nyanc nyei nor mbuo mingh duqv nyei lorqc, deix naaic mbuo zuqc nyanc nyei. Orqc, mbuo jangx taux Yesu njaaux taux nyungc orqc, Yesu gorngv orqc, mbuo mv daan gorngv kungx nyanc yungz mbuo nyei sin, mbuo zuqc yungz lingh wuonh. Hnangv nor daaih naaiv, naaiv gauh jienv jiex nyungc-nyungc mbuo haih zoux nyei bun taux sienx Yesu nyei mienh. Maaih mienh mbuox meih daaih zaangc Ziouv, daaih juangc jienv buoqc zaangc, meih njien-youh nyei fai? Ih hnoi dau nyei waac hnangv nor. Da'yietv orqc, zaangc fai buoqc zaangc nyei eix leiz naaic haaix nyungc? Maaih camv nyei ninh mbuo sienx Tin-Hungh orqc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zaangc zienh, zinh ndaangc ninh mbuo zaangc mienv, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zaangc, ninh mbuo zunc hnangv. Mv baac mbuo zaangc Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc hiuv duqv hnangv nor zaangc. Zaangc buoqc zaangc hnangv nor, buoqc zaangc mv joux waac naaiv, Janx nyei waac maaih eix leiz gorngv gueic njiec fai mbaapv njiec. Gauh jienv jiex naaic maaih eix leiz gorngv mbuo mv zeiz gorngv mbuo nyei cing-mborqc gueic njiec hnangv mbuo zaangc zienh nor. Mbuo buatc maaih mienh zinh ndaangc ninh mbuo zaangc zienh, ninh mbuo cing-mborqc gueic jienv longc buoz diu doz daaih nyei fai waac daaih fangx, ninh mbuo cing-mborqc gueic jienv zaangc, mv zeiz naaic. Tin-Hungh oix mbuo nyei hnyouv gueic njiec yiem Ziouv nza'hmien, mbuo mbuoqc ninh. Buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh naaic buatc Ziouv se Ziouv, zieqv duqv Tin-Hungh se Tin-Hungh, zieqv duqv ninh nyei jaax-zinh, zieqv duqv ninh puix duqv, zieqv duqv Tin-Hungh se dongh wuov zeix lungh zeix ndau zeix nyungc daaih wuov dauh, ziouc ceng ninh nyei njang-laangc. Buoqc zaangc hnangv nor, mbuo ceng ninh njang-laangc. Buoqc zaangc naaic se duqv njoux nyei mienh zieqv duqv orqc, fai gorngv dau dongh njoux ninh wuov dauh Ziouv. Naaiv hnangv nor, duqv njoux nyei mienh dau dongh duqv njoux, njoux ninh mbuo daaih dauh Ziouv orqc, zieqv duqv cing-nzengc wuov dauh Ziouv, zieqv duqv ninh zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv, zieqv duqv ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih dauh Ziouv, zieqv duqv ninh goux mbuo wuov dauh Ziouv, zieqv duqv ninh orqc bun mbuo maaih maengc wuov dauh Ziouv. Naaiv maaih mienh camv nyei orqc, yie gorngv maaih i kang mienh orqc, maaih kang mienh ninh mbuo daamv hlo gorx hnangv yie mbuo mangc taux yie gorngv, se gorngv mienh gamh nziex deix, mbuo yaac mv duqv gorngv mienh nqemh mienh gamh nziex haic. Maaih deix buatc ninh mbuo daamv hlo nyei, mbuo mv zuqc gorngv nqemh ninh mbuo mv faix fim. Maaih mienh yie hiuv duqv nyei mienh, yie gorngv mbuox ninh mbuo, meih mbuo faix fim nyei oc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc faix fim nyei, mv baac mbuo zuqc maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Ninh mbuo mingh ganh bung, ninh mbuo gorngv, Ov, mv zuqc gamh nziex lorqc. Nor zaih dangh ninh mbuo maaih baengc daaih, ciev dien daic mi'aqv orqc. Mv baac maaih deix ninh mbuo gamh nziex gorx za'naaic zuqc haeqv mingh. Liemh zeih haaix nyungc maiv doic za'naaic hoic ninh mbuo maengc. Baengc mv hoic ninh mbuo daic, mv baac zuqc haeqv hoic ninh mbuo daic. Mbuo mangc taux naaiv yaac mv doix-dangc orqc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo zuqc buatc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo buatc Tin-Hungh se dongh Tin-Hungh nor, mbuo nyei sic naaic gengh faix gorx. Tin-Hungh haih zeix mbuo, Tin-Hungh haih zuoqc mbuo nzuonx daaih, Tin-Hungh haih dorh mbuo mingh tin-dorngh nor, mbuo buangh zuqc nyei sic naaic faix-fiuv nyei. Mbuo hnangv haaix nor buatc Tin-Hungh, mbuo hnangv wuov nor zaangc Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor zieqv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo hnangv nor zaangc oc. Ziouc bun cing mbuo gorngv mbuo hnangv haaix nor zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh dongh haaix dauh, Tin-Hungh naaic mbuo zunc nzuih nyei mienh, Tin-Hungh naaic mbuo longc nyei mienh, mbienc bun mbuo nyei mienh. Hnangv nor nor mbuo sienx Tin-Hungh naaic daaih dongh setv mienh, dongh nyungc mienh hnangv. Mbuo mv buatc daaih gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Nyungc-nyungc naaic ninh gorngv hnangv cuotv daaih, mbuo mangc buatc lungh naaiv, ninh gorngv hnangv cuotv daaih taux mbuo naaic ninh zeix mbuo daaih, bun mbuo maaih ninh nyei fangx zeiv, maaih ninh nyei qiex. Mbuo jaa hiuv jaa hnamv, mbuo ziouc jaa haih buoqc zaangc Tin-Hungh weic zuqc mbuo zieqv duqv ninh se dongh haaix dauh. Haiz yie gorngv nor, mbuo jiu-baang naaic mv guon oc. Jiu-baang naaic mv guon, yie mbuo daaih daaih naaiv buoqc zaangc nyei. Jiu-baang naaic, Tin-Hungh nyei jiu-baang naaic mv maaih haih guon oc. Tin-Hungh ganh liepc jiu-baang daaih, daic nyei qaqv zungv maiv haih hingh jiu-baang. Zeiz nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh benx jiu-baang mienh weic baengc mbuo mv gapv zunv hnangv. Mv baac jiu-baang naaic ninh maiv haih guon, weic zuqc mbuo zoux jiu-baang, mbuo naaic mv daan gorngv Tin-Hungh paaiv mbuo mouz laanh mienh mingh zunh kuv fienx nyei mienh. Zoux yiem mbuo zoux gong nyei dorngx, yiem mbuo laangz zong nyei dorngx, mbuo zoux njang zoux nzauv yiem naaic, naaic maiv haih guon oc. Mbuo buatc yiem mbuo Gong-Zoh sou oc, mbuo buatc lorqc, sienx Tin-Hungh mienh mv muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh longc ziex nyungc nyei za'eix daaih bun ninh mbuo faatv nzaanx nzengc, bun ninh mbuo mingh zunh kuv fienx ganh nyungc nyei. Weic zuqc ninh mbuo naaiv, mbuo buatc naaiv dieh norm buoqc zaangc yie gorngv taux nor hoc dauh gorngv weic mv nyungc baengc hnangv nor sinx duqv mbuo nyei maengc, mbuo hoqc duqv haaix nyungc yiem naaiv baengc. Mbuo gengh hoqc duqv ziex nyungc. Se gorngv deix 10 norm buoqc zaangc mbuo mv buatc Tin-Hungh se Tin-Hungh nor, mbuo mangc fangx gengh faix haic. Buoqc zaangc Tin-Hungh naaic mv zeiz, mbuo mv haih dingh liouh nyei oc buoqc zaangc. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv yiem Laauc Yaangh Sou da'feix zaang da'betv yiemc oc, mbuo buatc biei dauh nangh nyei ga'naaiv oc, ninh mv dingh liouh nyei buoqc zaangc Tin-Hungh. Yiem Laauc Yaangh Sou da'feix zaang 11 yiemc oc, mbuo buatc 24 laanh gox nyei, ninh mv dingh liouh nyei zaangc Tin-Hungh. Maaih eix leiz gorngv buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, mbuo buatc taux mv dingh liouh nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac mbuo haih buoqc zaangc nyei. Mv gunv mbuo nyanc fai, mv gunv mbuo hopv fai oc, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei weic bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'ziepc zaang 31 yiemc naaiv naaic bun cing mbuo gorngv zaangc Tin-Hungh nyei mienh naaic hnangv nor. Buoqc zaangc Tin-Hungh naaic jiez gorn yiem mbuo ganh buonv-deic maengc. Mv gunv gorngv yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm ziangh hoc, mbuo oix zuqc maiv dingh liouh nyei buoqc zaangc. Niouv jienv cie mingh oc, mbuo yaac haih buoqc zaangc Tin-Hungh nyei, weic zuqc mbuo buatc Tin-Hungh zeix daaih ga'naaiv gengh mbuoqc horngh haic. Mbuo buatc miev cuotv daaih maeng nyei gengh mbuoqc horngh haic. Mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo jangx taux mv deix miev naaiv jiex daaih mv lauh buatc daic mbiauz ih zanc cuotv siang daaih. Ging-Sou gorngv mbuo nyei maengc naaic hnangv naaic, nduqc dangh hnangv. Mbuo buatc taux nyungc-nyungc haih njaaux taux mbuo nyei maengc nyei. Zien buoqc zaangc naaic oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac. Mv gunv gorngv mbuo buonv-deic maengc buoqc zaangc, mbuo gapv zunv daaih yiem mv norm dorngx buoqc zaangc oc. Ging-Sou biux mengh gorngv bun mbuo haih buoqc zaangc hnangv haaix nor buoqc zaangc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, buoqc zaangc mienh naaic zuqc ei jienv zien leiz hnangv haaix nor buoqc zaangc. Dorh Ziouv nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh se benx buoqc zaangc. Caux Ziouv gorngv waac daux gaux se benx buoqc zaangc. Mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh oc, doix-diuc Ging-Sou nyei nzung benx buoqc zaangc. Mbuo fongc horc oc benx buoqc zaangc. Mbuo daaih naaiv oc, laanh orn laanh benx buoqc zaangc. Mbuo buatc taux ndaangc mbuo haih buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo zuqc maaih Singx Lingh yiem hnyouv. Weic zuqc orqv nyei hnyouv mv maaih Singx Lingh fioux nzengc naaic, mbuo mv haih buoqc zaangc cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Weic naaiv oc, oix zuqc maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc oc, hnangv Yo^han Sou 14 zaang nor. Mv daan hnangv, yaac maaih Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun mbuo nyei maengc oc, bun mbuo se haih buoqc zaangc Tin-Hungh, cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Oix buoqc zaangc nor, hnangv haaix nor buoqc zaangc? Yiem Singx Nzung Sou 96 zaang ninh njaaux taux mbuo buatc njien-youh a'hneiv nyei buoqc zaangc nyei fangx naaic yiem naaiv oc. Mienh gorngv heuc mbuo buoqc zaangc, mbuo dau oc, njien-youh a'hneiv nyei. Hnangv nor mbuo mangc gaax njien-youh a'hneiv nyei fangx naaic hnangv haaix nor, nyungc zeiv fai eix leiz hnangv nor. Da'yietv nyungc oc, njien-youh nyei baaux nzung ceng Tin-Hungh se buoqc zaangc. Singx Nzung Sou 96 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc, yietc zungv yie doqc nyei yiem naaiv mingh oc. Yiem Singx Nzung Sou 96 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc oc. Singx Nzung Sou 96 zaang gorngv, oix zuqc baaux diuh siang-nzung bun Ziouv. Lungh ndiev oix zuqc baaux diuh nzung bun Ziouv, baaux nzung bun Ziouv, baaux nzung ceng ninh nyei mengh, hnoi-hnoi zunh yangh ninh nyei njoux en. Weic haaix nyungc mbuo baaux nzung oc? Mbuo daaih naaiv naaic, mbuo baaux nzung oc, mbuo haih baaux nzung weic zuqc Tin-Hungh bun fuqv mbuo maaih qiex. Mbuo baaux nzung bun Tin-Hungh naaic weic zuqc Tin-Hungh bun fuqv mbuo maaih qiex. Baaux weic zuqc mbuo caux Ziouv jiu tong. Mbuo baaux nzung naaic benx qangx bun mbuo gorngv mbuox Tin-Hungh taux mbuo nyei hnyouv oc. Nzunc baav naaic mbuo gorngv cuotv Ging-Sou waac, mbuo gorngv zungv cuotv waac, mbuo baaux nzung cuotv. Baaux nzung se gorngv mengh nyei taux Ging-Sou nyei jauv weic zuqc mbuo baaux nyei nzung naaic ei jienv Ging-Sou nyei waac. Nzung naaic oix zuqc doix-diuc Ziouv nyei waac, baaux caux douc doz yietc zungv naaic oix zuqc zunh yaangh Ziouv nyei njang-laangc orqc. Naaic mouz deic naaic hnangv nor. Mbuo zuqc njien-youh baaux nzung ceng Ziouv benx buoqc zaangc. Baaux nzung nyei mienh naaic, mbuo mv zeiz baaux daaih bun doic. Mbuo mv zeiz daaih baaux daaih bun mienh muangx. Mbuo mv zeiz baaux daaih bun dieh norm deic-bung nyei mienh muangx. Mbuo baaux nzung bun Ziouv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc. Ninh gorngv oix zuqc baaux diuh siang-nzung bun Ziouv. Weic naaiv yie mv gunv gorngv mienh nyei qiex ndongc haaix kuh muangx, qiex ndongc haaix mv kuh muangx baac mbuo bieqc naaiv daaih se gorngv mbuo mbenc jienv mbuo nyei hnyouv baaux nzung naaic mbuo baaux bun Ziouv. Weic zuqc Ziouv naaic zic duqv puix duqv mbuo ceng orqc. Mbuo baaux nzung bun Ziouv, Tin-Hungh zoux muangx nyei mienh. Jiex daaih mbuo gorngv mv maaih mienh yiem naaiv nor, maaih deix mienh gorngv deix zitv gorngv mv maaih mienh yiem naaiv, mbuo baaux nzung zoux hnyouv aqv. Yie mbuo gorngv mv maaih yietc dauh mienh zueiz jienv naaiv orqc. 10 norm buoqc zaangc naaic maaih yietc dauh jienv jiex wuov dauh zueiz jienv naaiv. Jienv jiex dauh nyei, Yesu Giduc. Yesu Giduc naaic dorh yie mbuo baaux bun ninh wuov dauh. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo mouz laanh mienh daaih naaiv buoqc zaangc naaic, baaux nzung nyei mienh mbuo baaux bun Ziouv. Ih hnoi mbuo baaux nyei nzung naaic, mbuo baaux bun Ziouv weic zuqc bun Ziouv muangx, ceng Ziouv, taaih Ziouv, baaux gorngv taux Ziouv nyei en, baaux gorngv taux Ziouv nyei hnamv, baaux gorngv taux Ziouv nyei za'eix, baaux gorngv taux Ziouv nyei waac, baaux gorngv taux Ziouv juoqc setv, baaux gorngv taux Ziouv nyei fuqv, baaux bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Mbuo baaux bun Tin-Hungh, mv zeiz baaux bun mienh. Hnangv naaic mbuo baaux nzung naaic baaux haaix nyungc nzung orqc? Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc baaux diuh siang-nzung. Oix zuqc baaux haaix nyungc nzung orqc? Baaux diuh siang-nzung nor ninh gorngv. Ging-Sou mv gorngv mbuox mbuo gorngv oix zuqc baaux diuh loz-nzung. Mbuo gorngv yiem mbuo jiu-baang naaiv zorngv mbuo mv daaih buoqc zaangc lauh deix nor mbuo zunc mv zaaic nzung orqc. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Zorngv mbuo mv muangx nor mbuo aqc duqv baaux siang-nzung. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv oix zuqc baaux diuh siang-nzung weic zuqc Tin-Hungh zoux gong siang nyei yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou mv heuc mbuo baaux loz-nzung, heuc mbuo baaux siang-nzung. Tin-Hungh oix mbuo longc mbuo baaux nyei ziepc zuoqv zieqv duqv Tin-Hungh zoux gong siang nyei yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh hnangv nor zoux gong siang nyei bun mbuo orqc. Mbuo baaux ceng taux ninh dongh ninh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Oix zuqc baaux haaix nyungc nzung orqc? Oix zuqc baaux diuh siang-nzung. Mbuo haaix dauh yaac horpc zuqc baaux nyei naaiv naaic. Lungh ndiev mienh aah, oix zuqc baaux nzung bun Ziouv. Mouz laanh orqc, sienx Yesu mienh. Sienx Yesu mienh mbuo baaux nzung bun Ziouv, baaux ceng ninh nyei mengh, zunh yaangh ninh nyei njoux en, baaux nzung orqc, ceng taux Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc orqc, mbuo zuqc njien-youh nyei gorngv zingh ginx taux Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Dih hnoi orqc, zorngv mbuo nzuonx daaih orqc, yie oix bun qangx mbuo jiu-baang mienh gorngv taux zingh ginx, Tin-Hungh njaaux mbuo haaix nyungc tong taux dongh mv deix sic nyei jauv. Singx Nzung Sou gorngv mbuox mbuo orqc, gorngv zingh ginx se benx buoqc zaangc. Singx Nzung Sou 96 zaang da'faam yiemc taux da'luoqc yiemc ninh gorngv orqc, yiem maanc guoqv zunh yaangh meih nyei njang-laangc, yiem maanc fingx mbu'ndongx gorngv ninh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Gorngv zingh ginx orqc, zunh kuv fienx orqc, weic zuqc Ziouv se hlo haic, horpc zuqc camv-camv nyei ceng, oix zuqc taaih ninh gauh camv maanc zienh, weic zuqc zuangx fingx nyei yietc zungv zienh benx miuc-fangx hnangv. Mv baac Ziouv zeix lungh, maaih njang-laangc caux hnaangx-daauh yiem ninh nyei nza'hmien, yiem ninh nyei singx dinc bun cing ninh maaih qaqv caux nzueic haic. Mbuo zuqc zunh yaangh Ziouv zoux nyei sic fai zingh ginx, zunh yaangh bun taux sienx Yesu nyei mienh, zunh yaangh bun taux dongh gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, gorngv taux Tin-Hungh hnangv nor zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Zunh yaangh Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, mv zeiz gorngv mbuo zoux nyei gong. Mbuo zunh naaiv mv zeiz gorngv taux mbuo zoux gong, mv baac gorngv taux Tin-Hungh hnangv nor zoux nyei sic. Yie sienx gorngv mbuo maaih ziex dauh maaih ziex nyungc zingh ginx orqc, mv deix 10 norm buoqc zaangc naaiv Tin-Hungh njaaux ziex nyungc mbuo. Tin-Hungh longc mv deix sic orqc, wuon-baengx sic pai ziex nyungc zienh yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo buatc taux ziex nyungc dongh longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih, ziex nyungc jienv, ziex nyungc jaaix orqc. Zinh ndaangc orqc, mbuo buatc mienh mbuo a'hneiv gorx orqc, mbuo mingh fatv gorx gorngv waac, ih zanc mbuo zuqc leih go gorx. Mbuo buatc mienh mbuo a'hneiv gorx mingh qam, ih zanc mbuo zungv mv haih qam. Mbuo zuqc zunh yaangh yiem maanc fingx mbu'ndongx gorngv orqc, Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, gorngv ninh zien wuov dauh Ziouv, gorngv ninh zoux zien wuov dauh Tin-Hungh, gorngv ninh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Tin-Hungh, gorngv dongh ninh dongh hnamv mbuo zuiz-mienh, dongh ninh guangc mbuo zuiz-mienh nyei zuiz wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo zuqc zunh taux ninh njang-laangc caux ninh hnaangx-daauh, njien-youh gorngv taux kuv fienx, njien-youh gorngv taux zingh ginx naaic benx buoqc zaangc. Mbuo mangc taux hnangv nor, da'faam nyungc, njien-youh nyei njiec jienv fongc horc bun Ziouv se benx buoqc zaangc. Singx Nzung Sou 96 zaang da'cietv mingh taux da'betv ninh gorngv, O maanc fingx aah! Oix zuqc ceng Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv nyei njang-laangc caux qaqv. Oix zuqc ceng Ziouv puix duqv ninh nyei njang-laangc nyei mbuox, dorh fongc horc nyei ga'naaiv daaih bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gu'nyuoz. Yietc zungv mbuo doqc nyei sou naaic yiem Singx Nzung Sou 96 zaang orqc. Njien-youh njiec jienv fongc horc bun Ziouv se benx buoqc zaangc. Ging-Sou gorngv maanc fingx mienh aah, fongc horc Tin-Hungh. Fongc horc naaic benx buoqc zaangc oc. Mouz laanh mienh oix zuqc, mbuo buatc taux buoqc zaangc naaiv biux mengh ziex nyungc nyei, biux mengh taux mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Bun Tin-Hungh weic zuqc haaix nyungc? Mbuo fongc horc bun Tin-Hungh naaic mv zeiz lingc mv zeiz leiz, mv baac weic mbuo hnamv Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh bun ninh nyei Dorn mbuo. Mbuo hnamv Tin-Hungh naaic, mbuo bun haaix nyungc ninh? Zaangc zienh nyei mienh ninh mbuo hnamv ninh mbuo zienh, ninh mbuo fongc horc bun ninh mbuo zienh. Mbuo zaangc zienh wuov dauh Tin-Hungh oc, mbuo hnamv Tin-Hungh naaic, mbuo fongc horc. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux weic ninh, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en zingh. Mv daan hnangv, mbuo bangc kaux Tin-Hungh fongc horc nyei maengc naaic hnangv nor. Fongc horc weic bun ninh nyei mbuox duqv njang-laangc. Mbuo fongc horc Tin-Hungh naaic, maaih deix mienh gorngv, O, yie fongc horc Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nor, yiem jiu-baang naaic tengx duqv mienh, tengx duqv jiu-baang dorngx, tengx duqv ziex nyungc. M'deix naaic zeiz nyei, m'deix naaic janx nyei waac heuc practical nor zeiz nyei. Tengx dorh jiu-baang mienh, tengx bun douz, tengx bun ndie, tengx bun ziex nyungc yiem jiu-baang naaic, m'deix naaic zeiz nyei benx practical. Mv baac benx dongh sienx Yesu mienh nyei mouz deic naaic mv zeiz oc. Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuo fongc horc bun Tin-Hungh naaic weic zuqc haaix nyungc oc? Fongc horc weic zuqc bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Ninh gorngv taux fongc horc weic ninh nyei mbuox duqv njang-laangc. Naaiv se mbuo nyei fongc horc nyei mouz deic. Dorh fongc horc nyei ga'naaiv daaih bieqc ninh nyei singx dinc laatc gu'nyuoz, ceng Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang, oix zuqc ceng Ziouv puix duqv nyei njang-laangc nyei mbuox dorh fongc horc nyei ga'naaiv bieqc ninh singx dinc. Mbuo fongc horc naaic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc oc. Mbuo buatc taux mbuo mouz laanh mienh haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc. Mouz laanh mienh haih fongc horc mbuo nyei zingh ginx. Mouz laanh mienh haih fongc horc mbuo nyei ziangh hoc. Mouz laanh mienh haih fongc horc mbuo nyei zorng-zengx. Mouz laanh mienh yaac haih fongc horc mbuo nyei zinh nyaanh. Mbuo haiz gorngv oc, zinh nyaanh naaic benx ndongc nqa'haav laai jiex nyungc. Se gorngv meih mv fongc horc wuov deix biei nyungc yiem meih maengc ndaangc oc, mv fongc horc meih ziangh maengc bun Tin-Hungh, meih zingh ginx bun Tin-Hungh, meih ziangh hoc bun Tin-Hungh, meih zorng-zengx bun Tin-Hungh, mv fongc horc mv deix biei nyungc ndaangc bun Tin-Hungh naaic, zinh nyaanh naaic aqc duqv bun meih. Mv baac mv deix biei nyungc naaiv meih fongc horc ndaangc bun Tin-Hungh mi'aqv. Ei jienv Ging-Sou hnangv nor zoux nor, zinh nyaanh nyei jauv naaic meih zieqv duqv Tin-Hungh zeix bun meih daaih hnangv. Gengh hungh hec gorngv bun meih oc, weic zuqc meih benx goux nyei mienh hnangv. Liemh zeih hnangv meih maengc jiex daaih mv zoux cuotv haaix nyungc, meih mv haih dorh jienv mingh. Mbuo zuqc njien-youh njiec jienv fongc horc hnangv Baulo gorngv yiem Ko^lin^to Zingh nyei mienh. Baulo mbuox norm jiu-baang mienh gorngv, Jangx jienv oc, haaix dauh zuangx zoqc siou duqv zoqc, zuangx camv siou duqv camv. Mouz laanh mienh oix zuqc ziux ninh mbuo nyei hnyouv. Dingc oix bun nyei, bun yaac oix zuqc buangv hnyouv. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv buangv hnyouv maiv dungx korv-fiqv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi eix nyei mienh nor. Mv baac zorngv mbuo doqc Janx nyei waac nor, ninh hnangv nor gorngv, Janx nyei waac naaic, bun oix zuqc njiec jienv. Janx nyei waac gorngv cheerful giver. Njiec jienv nyei, naaiv maaih eix leiz gorngv, O, yie laanh haic mv buatc meih, yie njiec jienv a'hneiv gorngv mv fungc aqv. Yie njiec jienv fongc horc nyei ziangh hoc mv baac mbuo njiec jienv bun, mv zeiz gorngv bun liuz mbuo korv-fiqv, bun liuz mbuo mueic jieqv, bun liuz dangh mbuo nzuonx mingh gorngv, Yaac jaa yie mv bun deix nor, yie nzuonx mingh nor yie zorqv dorn deix nyaanh mingh dapv cie youh duqv mi'aqv. Mv zeiz, mbuo nyei hnyouv mbuo zungv oix bun gau ninh mbuo mueic, mbuo njiec jienv bun naaiv. Ging-Sou nyei waac 2 Ko^lin^to Sou 9 zaang 7 yiemc, 6 yiemc taux 7 yiemc gorngv jienv mengh nyei. 2 Ko^lin^to Sou naaiv ninh gorngv njiec jienv, njiec jienv bun oc. Naaiv naaic ganh nyungc nyei. Mbuo mienh nyei waac gorngv ba'guai bun mv baac ba'kuangv hiuv nor waac. Maaih leiz gorngv mv mueic jieqv, bun liemh mv korv-fiqv aqv. Mbuo a'hneiv gorngv tengx. Naaiv gengh laengz zingh nyei gorngv taux naaiv yie dingh jienv gorngv mbuox mbuo oc. Mv deix i hlaax nyeic jiex daaih naaiv, mbuo mv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh mv baac mbuo nyei jiu-baang mienh maaih mienh corc daaih fongc horc nyei, weic zuqc ninh mbuo fongc horc bun Tin-Hungh, mv zeiz fongc horc bun jiu-baang hnangv oc. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv jiu-baang daaih qiemx zuqc longc douz, jiu-baang caux ziex nyungc ninh mbuo daaih fongc horc nyei. Hnangv yie gorngv mbuo maaih deix longc zeiv deix, yie gorngv mbuo mbuo siou jienv gapv zunv duqv siou daaih fongc horc duqv mi'aqv. Mv zeiz nor maaih zuqc fongc horc nyei, weic zuqc yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, ih zanc maaih 10 gouv, 100 gouv jiu-baang, 10 gouv jiu-baang ninh mbuo guon liuz ninh mbuo mv haih koi mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo jiu-baang qiemx zaeqv, liuz ninh jiu-baang qiemx jienv douz nyei zaeqv. Liuz wuov zuqc hnoi nor mv daan gorngv ninh mbuo mv maaih nyaanh bun douz, ninh mbuo mv maaih nyaanh bun ninh mbuo jiu-baang nyei zinh, mortgage wuov, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo maaih biauv mienh mbuo hiuv duqv nyei. Liuz ninh mbuo gorngv ninh mbuo 10 gouv nyei, 100 gouv 10 gouv naaic ninh mbuo guon mi'aqv. Liuz guon liuz ninh mbuo mv haih koi aqv oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei en nyei, mbuo yiem norm buoqc zaangc dorngx oc. Nor ninh mbuo mv maaih zaeqv hnangv nor, liuz nor maaih jiu-baang mienh ziepc zuoqv nyei tengx jienv douz, tengx jienv zoux gong nyei mienh. Liuz nor mbuo gengh a'hneiv nyei laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc nor mbuo bieqc daaih nor mbuo maaih ziex nyungc ndie la'haaix ninh mbuo an nzoih nzengc bun mbuo hnangv nor. Ninh mbuo yaac maaiz lengc jeiv nyei ndie daaih bun mbuo tengx fuqv. Naaiv mv zeiz pou-tong nyei ndie oc, meih mv cuotv liuz meih mingh sangx Janx bun daaih naaic ninh mbuo mv duqv oc. Liuz nor naaic ninh mbuo maaiz daaih lengc jeiv ndie peux daaih fuqv mbuo nyei don tengx mbuo hnangv nor. So mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh nyei. Njien-youh fongc horc se benx buoqc zaangc oc. Hnangv nor bun mbuo da'feix nyungc oc, njien-youh nyei zoux cing-nzengc yiem Ziouv nza'hmien se benx buoqc zaangc. Singx Nzung Sou 96 zaang Da'juov yiemc gorngv, zaangc Ziouv nyei ziangh hoc oix zuqc zuqv cing-nzengc nyei lui-houx. Lungh ndiev mienh aah! Oix zuqc sin zinx jienv yiem Ziouv nza'hmien. Mbuo waac zuqv jienv cing-nzengc nyei lui-houx fai gorngv zoux cing-nzengc hnangv Tin-Hungh nor cing-nzengc. Mbuo zuiz-mienh hnangv naaiv zuqv cing-nzengc nyei lui-houx oc, weic duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih, weic zuqc mbuo nyiemc mbuo nyei zoux nyei zuiz, liuz mbuo daaih taux naaiv buoqc zaangc yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic, mbuo zuqv jienv Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei lui. Mbuo zuqv jienv weic zuqc Yesu nyei nziaamv mbuo zoux cing-nzengc nyei mienh. Mbuo maiv haih zoux zuiz juqv hnoi oc, liuz siec hnoi mbuo gorngv dorh yietc dimv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaic maiv haih hnangv nor nyei. Mbuo nyei maengc hnangv nor mbuo zuqc benx duqv zoux cing-nzengc nyei mienh weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc nyei. Gamh nziex jienv bieqc buoqc zaangc ninh. Naaiv mv zeiz gorngv gamh nziex baengc oc. Maaih deix gamh nziex jienv baengc maiv doix daaih buoqc zaangc ninh, mv baac naaiv gorngv heuc mbuo zuqc gamh nziex jienv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, oix zuqc sin zinx jienv daaih zaangc Ziouv. Yie naaic gaax, nzunc baav yie bieqc naaiv yangh jauv zungv mv hnamv taux koi gaengh daaih bieqc, mv hnamv taux gorngv, o, yie sin zinx jienv daaih naaiv oc. Gamh nziex Tin-Hungh, zoux dorngc Tin-Hungh naaiv hnangv loz-ngaengc waac fai gorngv hnangv yiem Gong-Zoh sou nyei ziangh hoc oc, Tin-Hungh bun mbuo zuqc nzuonx seix wuov zanc. Maaih mienh sienx gorngv Tin-Hungh mbuo mbiex mi'aqv, mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh, mbuo mv sin zinx jienv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mv dauh Tin-Hungh naaiv yiem loz-ngaengc waac cing-nzengc, ih zanc yaac cing-nzengc fih hnangv nyei oc. Naaiv naaic mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Hnangv nor naaic mbuo zaangc Tin-Hungh oc, njien-youh nyei zoux cing-nzengc nyei yiem Ziouv nza'hmien zaangc Tin-Hungh. Mbuo zuqc sin zinx jienv ninh gorngv maaih eix leiz gorngv buoqc zaangc Ziouv nyei mienh zieqv duqv Tin-Hungh nyei cing-nzengc haic. Liuz mbuo buatc cing-nzengc, dongh Tin-Hungh cing-nzengc naaiv mbuo buatc hnangv I^saa^yaa buatc nor. I^saa^yaa ninh buatc Tin-Hungh cing-nzengc haic, ninh mbaapv, ninh gorngv, yie gengh nyei nzuih naaic gengh orqv nyei nzuih. Yiem orqv nyei deic-bung, ninh, yie zuqc kouv aqv oc. Mbuo buatc Yo^han hnangv dongh wuov yiem Laauc Yaangh Sou oc, ninh buatc cing-nzengc Yesu oc, ninh mbaapv njiec hnangv ninh daic mi'aqv nor. Yesu daaih ninh ga'hlen oc, maan ninh heuc ninh jiez sin daaih. Mbuo buatc naaiv naaic hnangv nor nyei, hnangv I^saa^yaa hnangv Yo^han, mbuo buatc taux nor zoux cing-nzengc buoqc zaangc Ziouv nyei ziangh hoc naaic mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Hnangv yie gorngv nzunc baav mbuo zungv hnamv taux naaic. Nzunc baav mbuo daaih benx zoux benx guenx mingh hnangv. Mv baac mbuo za'haaix nqa'haav laai jiex nzunc dongh mbuo sin zinx jienv daaih oc. Corc mbuo jangx duqv loz-ngaengc waac nor, zoux domh sai mienh bieqc zaangc Tin-Hungh dorngx naaic oc, ninh mbuo zuqc ndoh jienv hlang, ninh mbuo yietc hnyangx ninh mbuo bieqc nzunc naaic, ninh mbuo ndoh jienv hlang ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo bieqc mingh buangh Tin-Hungh. Se gorngv buatc ninh mbuo mv cuotv nor, maiv haaix dauh bieqc naaic, mingh zorqv duqv ninh cuotv weic zuqc bieqc nor daic aqv oc. Ninh nor buatc ninh mv cuotv, ninh mbuo longc hlang tor jienv ninh cuotv, ninh daic nor longc hlang tor jienv ninh cuotv duqv mi'aqv. Weic naaic mbuo buatc yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo buatc wuov, Yo^han tengx mienh ziouc wuom nyei leiz wuov, ninh nyei die bieqc mingh lauh gorngv oc, mv cuotv, ninh mbuo hnamv daaih ninh daic mi'aqv, fai ninh caux Tin-Hungh gorngv waac mi'aqv. Mienh hnamv naaic hiuv duqv oc, meih bieqc mingh lauh deix hnangv nor, mbuo mv maaih nyungc hnyouv gorngv taux gorngv njien-youh nyei zoux cing-nzengc yiem Ziouv nza'hmien buoqc zaangc Tin-Hungh hnangv nor. Mv baac Singx Nzung heuc mbuo zien buoqc zaangc, njien-youh buoqc zaangc hnangv nor. Liuz da'feix nyungc oc, mbuo zuqc njien-youh nyei ei zien leiz buoqc zaangc Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 96 zaang da'10 yiemc taux 13 gorngv, yiem maanc guoqv mbu'ndongx oix zuqc gorngv, Ziouv zoux hungh. Baamh gen liepc duqv wuonv, maiv maaih haaix dauh haih ndanc duqv dongz. Ninh yaac oix baengh fim nyei siemv maanc fingx. Yiem 13 yiemc gorngv, yiem Ziouv nza'hmien, weic zuqc ninh oix daaih siemv lungh ndiev. Ninh oix baengh fim nyei siemv baamh gen, yaac longc ninh nyei zien leiz siemv maanc fingx. Yietc zungv sou mbuo doqc naaic yiem Singx Nzung Sou 96 oc, mbuo zuqc njien-youh nyei ei zien leiz buoqc zaangc. Zien leiz buoqc zaangc oc, ei zien leiz, zien-zien buoqc zaangc nyei mienh naaic, oix zuqc hiuv zien leiz. Hiuv duqv zien leiz nyei mienh oc, ninh mbuo se daaih haih hnamv zien leiz. Hnamv zien leiz mienh ninh mbuo se daaih haih ei zien leiz. Mbuo mv haih mbuox jiu-baang mienh oc, heuc ninh mbuo ei Tin-Hungh. Mv haih mbuox mienh gorngv sienx Yesu mienh gorngv heuc ninh mbuo ei, se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, liuz ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh nyei waac naaic, ninh mbuo gengh mv haih ei. Weic naaiv nor yiem ziex norm dorngx ninh mbuo oix njaaux mienh ei Tin-Hungh. O, meih sienx Tin-Hungh daaih buo liuz mienv aqv, meih ei Tin-Hungh. Ninh mbuo zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic haaix dauh, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mv hnamv Tin-Hungh, meih mv haih njaaux ninh mbuo ei. Naaiv naaic hnangv nor nyei bun mbuo mangc taux, se gorngv meih heuc mienh ei Tin-Hungh, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv hnamv Tin-Hungh naaic, hnangv naaiv oc nyungc zeiv a'jang mbuo haiz taux yie gorngv mbuo zuqc njien-youh njiec jienv fongc horc nor. Njaaux mienh fongc horc, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh, mv hnamv Tin-Hungh mienh nor, meih njaaux mienh fongc horc, ninh mbuo laaic duqv gorngv meih zuqc longc ninh mbuo nyaanh, meih oix longc ninh mbuo nyaanh daaih meih sai mbuox mienh hnangv zoux. Mv baac se gorngv meih njaaux ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo ei Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo bun Tin-Hungh naaic weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, Tin-Hungh nyei en goux jienv ninh mbuo, ninh mbuo fongc horc Tin-Hungh naaic weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo bun nzuonx Tin-Hungh naaic, bun cing gorngv ninh mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Maengc naaic hnangv nor, ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc naaic ganh nyungc nyei. Mienh gorngv taux heuc ninh mbuo fongc horc, ninh mbuo a'hneiv gorngv, a'hneiv gorngv fongc horc, ninh mbuo njien-youh njiec jienv fongc horc. Ninh mbuo zungv mangc mv duqv oc, oix fongc horc haic aqv. Mv duqv nzuonx daaih juangc jienv fongc horc. Zien-zien buoqc zaangc naaiv oc, oix zuqc hiuv, oix zuqc hnamv, oix zuqc ei zien leiz. Mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv Tin-Hungh naaic, mbuo hnangv nor zaangc Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo mv bieqc hnyouv Tin-Hungh se dongh haaix dauh naaic mv haih zaangc. Weic naaiv zinh ndaangc wuov hingv oc, ninh mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo buatc ninh mbuo sienx ziex ziepc hnyangx oc. Mv baac ninh mv zien-zien haih zaangc Tin-Hungh, mv zien-zien haih buoqc zaangc Tin-Hungh weic zuqc ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mv doqc Tin-Hungh nyei waac. Yo^han Sou 4 zaang oc, 23 taux 24 yiemc, Yesu gorngv mbuox Saa^maa^lie Janx-muangz, Yie doqc muonc mbuo, wuov norm ziangh hoc oix taux, zungv taux aqv. Zien-zien buoqc zaangc, zien-zien buoqc zaangc oc, Zaangc Diex wuov deix oix zuqc longc Singx Lingh, mbuo Mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv oc, yaac longc zien leiz zaangc, weic zuqc Zaangc Diex lorz naaiv nyungc mienh zaangc ninh. Tin-Hungh se Singx Lingh. Zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc Singx Lingh caux zien leiz. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei jiu-baang mienh mbuo hiuv duqv mi'aqv oc. Naaiv mbuo Mienh nyei waac gorngv Singx Lingh, mv baac Janx nyei waac naaic hnyouv oc. Weic zuqc mbuo Mienh nyei waac naaic ninh mbuo mangc dorngc nzaangc mingh, ninh mbuo faan dorngc mv jiex waac mingh. Longc hnyouv, maaih hnyouv oc, mv zeiz Singx Lingh. Singx Lingh se Tin-Hungh. Meih mv haih longc Singx Lingh zaangc Tin-Hungh, weic zuqc Singx Lingh naaic Tin-Hungh. Meih mv haih longc Tin-Hungh zaangc Tin-Hungh. Meih oix zuqc longc hnyouv zaangc Tin-Hungh. Hnyouv dongh wuov Singx Lingh fioux nzengc nyei hnyouv cingx daaih haih zaangc Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor, mbuo maiv haih zien-zien buoqc zaangc dongh mbuo mv hiuv nyei. Haaix dauh sienx oc, corc mbuo yaac mv haih zien-zien sienx dongh mbuo mv hiuv nyei. Haaix dauh haih ei dongh mbuo mv hiuv nyei oc? Mv haih ei dongh mbuo mv hiuv nyei. Yiem maanc guoqv gorngv oc, Ziouv zoux hungh. Zaangc oc, ei zien leiz zaangc nyei mienh naaic, ninh mbuo zuqc gorngv oc, Yesu zoux ninh mbuo hungh. Yesu zoux ninh mbuo Ziouv nyei mienh. Ninh mbuo zuqc haih hnangv nor gorngv nyei mienh aac. Naaiv naaic longc hnyouv zaangc Tin-Hungh nyei mienh se benx buoqc zaangc yiem gu'nyuoz cuotv ga'nyiec oc. Mv zeiz longc nzuih gorngv, mv baac yiem gu'nyuoz cuotv ga'nyiec daaih. Yiem hnyouv oc, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh daaih, mbuo nyei hnyouv maaih hnyouv buoqc zaangc, mbuo nyei nzuih gorngv cuotv daaih. Maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv buoqc zaangc, maaih hnyouv zieqv duqv Ziouv, maaih hnyouv hnamv Ziouv, maaih hnyouv ei Ziouv. Zien buoqc zaangc se mv zeiz beih zaangc oc, mv baac mv zeiz beih zaangc zoux leiz, mv baac hnyouv cuotv nyei. Weic zuqc mbuo nyei hnyouv maaih hnyouv buoqc zaangc daaih hnangv nor cuotv. Njien-youh ei zien leiz buoqc zaangc oc, mbuo nyei maengc naaic zuqc hnangv nor. Weic naaiv oc, maaih mienh mbuox yie, maaih mienh mbuox mbuo, maaih mienh oc, mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, heuc mbuo oix zuqc gapv zunv, maiv dungx hnangv mienh nor guangc guenx maiv buoqc zaangc. Zoux haaix nyungc mbuo zuqc daaih buoqc zaangc oc? Weic zuqc Ging-Sou heuc mbuo, hnangv Hipv^lu Sou gorngv heuc mbuo mv dungx guangc guenx oc, hnangv mienh nor guangc guenx, mbuo zuqc gapv zunv buoqc zaangc. Ging-Sou mbuox mbuo zuqc buoqc zaangc. Hungh diex gorngv heuc mbuo buoqc zaangc duqv, jien fouv gorngv heuc mbuo buoqc zaangc duqv. Maaih mienh nyei jiu-baang, dorh jiu-baang mienh gorngv heuc mbuo daaih buoqc zaangc. Maaih mienh mbuox meih mbuo, mbuo mingh zaangc Ziouv aqv orqc. Mbuo haaix nor dau? Mbuo gorngv, Ov, yie ziouc njien-youh haic, yie ziouc a'hneiv haic fai? Weic simv baengc oc, mbuo mv duqv gapv zunv 10 norm buoqc zaangc. Ging-Sou hnangv nor heuc mbuo buoqc zaangc. Lingc leiz hnangv nor heuc mbuo buoqc zaangc. Mbuo gengh njien-youh a'hneiv nyei fai daaih buoqc zaangc? Daaih buoqc zaangc hnangv dorh jangx mbuo hoqc taux nyei oc. Maaih mienh mbuox meih mingh buoqc zaangc nyei fai? Yie sienx gorngv maaih ziangx oc. Meih mbuox mienh daaih buoqc zaangc nyei fai? Mbuo zuqc mbuox nyei. Mbuox mienh daaih buoqc zaangc, mienh mv ginv daaih naaic, mienh ganh mv ginv daaih, mv zeiz mbuo. Mbuo nyei gong naaic mbuo mbenc ziangx hnaangx liuz, mienh oix nyanc naaic zuqc ginv, ninh mbuo ganh nyanc. Mv baac mbuo nyei gong naaic mbuo zuqc mbuox mienh. Duqv gapv zunv zaangc Ziouv nyei mienh, mbuo ndongc haaix njien-youh? Mbuo hnyouv haih tinx nyei fai oc? Hnangv maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie, O, zaangc Ziouv nyei mienh, haiz gorngv haih duqv gapv zunv zaangc Ziouv, hnyouv zungv haiz tinx nyei nor oc. Mv baac zorqv mbuo hnyouv haaix nor tinx, mbuo daaih gapv zunv buoqc zaangc nyei fai? Jiex daaih oc, mbuo mv duqv gapv zunv 10 norm buoqc zaangc. Yie naaic gaax mbuo, mbuo ndongc haaix ngorc? Yie sienx gorngv yiem biauv mbuo yaac haih duqv doqc Ging-Sou, yiem biauv mbuo haih muangx doz mienh doqc nyei. Mv baac mbuo ngorc mv buatc mienh, ngorc mv duqv zueiz jienv nitv doic. Daaih jienv naaiv zueiz leih doic zungv haih ngorc deix nyei nitv naaic. Mbuo ngorc taux fai? Jiex daaih naaiv oc, yie mv daan hnangv, yiem mbuo buonv-deic maengc mbuo ganh buoqc zaangc nyei fai? Yie sienx gorngv mv deix 10 norm buoqc zaangc naaiv yiem biauv naaic hnangv nor, hnangv Sunday buoqc zaangc nyei hnoi naaic, mbuo yiem biauv mbuo gengh caux jienv mbuo hmuangv doic buoqc zaangc, juangc jienv hoqc. Yiem maaih dauh doic ninh gorngv ninh daaih ziangh aanx nyei hoqc buoqc zaangc hnoi naaic. Ninh gorngv ninh mangc, ninh muangx buo norm dimv doz, yietc gau naaiv ninh daaih naaiv buoqc zaangc ninh muangx yietc dimv hnangv, mv baac naaic ih zanc weic wuon-baengc ninh zueiz jienv muangx buo dimv nor. Yiem dieh norm deic-bung naaic maaih ziex dauh ninh mbuo muangx gauh lauh, doqc gauh lauh, hoqc gauh lauh. Gengh jienv nyei oc, buoqc zaangc jiez gorn yiem mbuo ganh buonv-deic maengc liuz mbuo duqv juangc jienv gapv zunv hnangv ih hnoi nor. Ging-Sou yiem Singx Nzung Sou oc, mv daan gorngv njaaux taux mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, mv baac hnangv haaix nor zaangc Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 100 zaang ninh gorngv, Baamh mienh aah! Njien-youh nyei ceng Ziouv maah! Fu-sux Ziouv oix zuqc a'hneiv nyei, daaih taux ninh nyei nza'hmien oix zuqc baaux nzung ceng ninh. Maaih deix mienh gorngv daaih taux naaiv mv baaux nzung lorqc. Hungh jaa gorngv mbuo mingh taux nor zuqc faix fim baaux nzung oc. Mbuo yiem Ziouv nza'hmien oc, mbuo hnangv mv baaux nzung. Buoqc zaangc jiez gorn yiem mbuo ganh buonv-deic maengc liuz mbuo gapv zunv juangc oc. Sortv mbuo buonv-deic maengc mbuo mv buoqc zaangc nor, gapv zunv naaiv mbuo yaac mv oix gapv zunv lorqc. Nyei nzauh naaic, nyei cau fiem naaic, mv zeiz gorngv nzauh taux wuon-baengc nyei jauv. Nyei cau fiem naaiv nzauh taux sienx Tin-Hungh mienh weic zuqc mv deix sic daaih liuz, mbuo dorh mv deix sic daaih jaiv sin. Liuz ninh mbuo guangc guenx mienh mv gapv zunv buoqc zaangc weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc naaiv wuon-baengc nor bun mbuo ndongc naaiv gamh nziex nor, aav dangh hungh jaa hoic mbuo hnangv Zong-Guoqv deic-bung, hnangv Janx-Zei deic-bung, hnangv Janx-Jieqv deic-bung, hnangv India deic-bung. Haaix dauh sienx Tin-Hungh ninh mbuo zorqv nzengc mbuo nyei ndau, zorqv nzengc mbuo ndeic. Haaix dauh sienx Tin-Hungh ninh mbuo daix, ninh mbuo heuc hmuangv doic ganh daix hmuangv doic. Haaix dauh sienx Tin-Hungh mbuo maaih nyei gong mbuo ndortv nzengc. Yie nzauh jienv oc, mbuo nyei jiu-baang mbuo diev mv duqv. Mbuo mv haih sienx fim wuonv taux daauh taux mueiz. Naaiv benx domh cau fiem. Yie gorngv mbuo Janx nyei gong-mienh daaih dongh mv deix waac. Yie gorngv naaiv naaic mbuo simv jienv naaic mv benx haaix nyungc lorqc. Ging-Sou gorngv mbuo mv duqv guangc guenx, naaiv mv zeiz gorngv mbuo guangc guenx. Mv baac yie nzauh jienv gorngv se gorngv hnangv nor, mv baac mbuo zungv diev mv duqv nor, zuov dih hnoi mv lauh oc, taux setv mueiz naaic gengh kouv jienv mingh. Nor mbuo hnangv naaic sienx fim hnangv naaic diev duqv mingh wuov douc. Mbuo mangc taux mbuo nyei haih nziaauc doic, muoz-doic, cien-ceqv doic, sienx Yesu doic yiem ganh norm deic-bung, mbuo buatc taux ninh mbuo zeix haaix kouv. Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo, mbuo hnangv nor buoqc zaangc jiez gorn nyei ganh buonv-deic maengc liuz mbuo gapv zunv daaih buoqc zaangc Ziouv nyei mienh oix zuqc maaih a'hneiv nyei hnyouv, oix zuqc maaih njien-youh nyei hnyouv, oix zuqc maaih ceng Ziouv nyei hnyouv, oix zuqc maaih laengz zingh nyei hnyouv, oix zuqc maaih mbuoqc Tin-Hungh nyei hnyouv, oix zuqc maaih fongc horc nyei hnyouv. Naaiv naaic Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei njaaux taux mbuo oc. Buoqc zaangc Ziouv nyei mienh hnangv Singx Nzung Sou 103 nor, 100 zaang da'faam yiemc gorngv, oix zuqc hiuv duqv Ziouv se Tin-Hungh, ninh se dongh zeix meih mbuo daaih wuov dauh. Mbuo se ninh nyei mienh, ba'gi yungh yiem ninh nyei miev-ciangv. Mbuo benx ninh ba'gi yungh nyei miev-ciangv oc. Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh yiem ninh miev-ciangv nyei mienh, yiem ba'gi yungh, yiem ninh buoqc zaangc orn, maiv maaih dauh caangv duqv mbuo cuotv. Mbuo ziangh fai mbuo daic naaic, yiem Tin-Hungh nyei ziangh hoc aqv. Mv gunv gorngv mbuo weic wuon-baengc daic fai, mv gunv gorngv weic cie zong daic fai, mv gunv gorngv weic gox daic fai, mv gunv gorngv meih ziangh ga'naaiv daic fai, m'deix naaic mv zeiz mbuo nyei ziangh hoc oc. Tin-Hungh liuc leiz ziangx mi'aqv, yiem gorn taux setv mueiz mbuo nyei ziangh hoc naaic hnangv nor nyei aqv. Weic naaiv Ging-Sou heuc mbuo, tov Ziouv njaaux yie haih hiuv duqv nyei ziangh hoc. Heuc mbuo gorngv mbuo zuqc benx duqv longc duqv horpc ziangh hoc nyei mienh. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv ziangh hoc ndongc haaix lauh mbuo maaih nyei. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo maaih lauh nor, mbuo baamz zuiz aqv. Mbuo mv nzauh taux zuqc meih ziangh taux aav lamh daic nor, mbuo se daaih goiv yienc. Mv baac weic zuqc meih mv hiuv duqv njang hnoi sic daaih, meih ih zuqc ziangh ih hnoi hnangv benx meih nqa'haav laai nyei hnoi. Gengh jienv nyei oc. Zien-zien zaangc Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, zien-zien zaangc Tin-Hungh mienh hnangv Laauc Yaangh Sou. Laauc Yaangh Sou oc, yiem da'feix zaang da'juov yiemc, da'11 yiemc mbuo buatc taux oc, buatc fangx gorngv daaih gorngv hnangv nor zaangc Tin-Hungh. Ninh gorngv, yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh aah! Meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv yie mbuo, puix duqv zipv lingc, weic zuqc meih zeix maanc muotc daaih, maanc muotc ei meih nyei eix cuotv daaih, yaac duqv ziangh jienv. Zien-zien zaangc Tin-Hungh nyei mienh naaic, longc hnyouv ei zien leiz zaangc, longc zien leiz buoqc zaangc oc, buoqc zaangc ei jienv Ging-Sou, buoqc zaangc Ging-Sou dauh Tin-Hungh. Mv daaih gorngv ei Ging-Sou buoqc zaangc, mv baac zuqc buoqc zaangc dongh Ging-Sou dauh Tin-Hungh. Mv zeiz buoqc zaangc mbuo ganh hnamv daaih dauh zienh. Maaih camv nyei mbuo buatc taux maaih ziex nyungc mienh ih zanc maaih camv nyei ninh mbuo zungv mv hiuv duqv. Ging-Sou ninh gorngv cuotv liuz Tin-Hungh maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Maaih deix mienh ninh mbuo zaangc dongh waac nyei fangx. Naaiv yie gorngv taux sienx Yesu nyei mienh oc. Maaih sienx Yesu mienh maaih camv nyei ninh mbuo longc fangx oc, ninh mbuo mv hiuv duqv Yesu nyei fangx nor, mv baac ninh mbuo dorh Yesu fangx daaih. Gorngv ninh mbuo sienx daaih Yesu. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo sienx Yesu nyei mienh sienx liuz mbuo duqv njien-youh a'hneiv nyei buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv daaih oc, buoqc zaangc Tin-Hungh se yietc nyungc gong, benx zanc-zanc mbuo zuqc zoux nyei gong. Se gorngv mbuo maaih hnoi buoqc zaangc oc, mbuo buatc taux maaih hnoi mbuo mv haih duqv buoqc zaangc. Hnangv dieh norm deic-bung nor, meih buoqc zaangc nor zuqc daic aqv. Yie ih zanc mbuo zueiz jienv njien-youh nyei oc. Zong-Guoqv deic-bung oc, camv gorx jiex daaih norm buoqc zaangc nor, ninh mbuo zorqv sienx Yesu mienh muonz loh. Maaih dauh nor, ninh mbuo zungv zeiz zunh doz hnangv nor yiem naaiv pou-tong nyei oc. Ninh longc computer zoux Zoom hnangv. Mv baac hungh jaa daaih zorqv jienv ninh, kaux jienv ninh cuotv, ziux cuotv fangx nangh, ziux cuotv news nzengc daaih, box mengh fienx cuotv daaih, zorqv ninh muonz loh. Weic zuqc ninh mbuox mienh gan longx Tin-Hungh, ninh mbuo nyei jiu-baang oc, maaih domh wuon-baengc yiem norm saengv naaic, ninh mbuo jiu-baang uix mienh jiemc mienh. Ninh mbuo jiu-baang oc, zoux buang hmien nyei ga'naaiv bun mienh. Ninh mbuo jiu-baang oc, mienh maiv doic mingh oc, mienh daic maiv haaix dauh mingh doic mingh mangc. Ninh mbuo mingh mangc gorngv taux mbuox Tin-Hungh nyei jauv, dongh norm ziouc hungh jaa bun ninh mbuo zoux nyei. Mv baac ih zanc aeqv, baengc yietv longx deix oc. Ninh mbuo hnangv nor gapv zunv deix gorngv waac yiem naaiv hnangv, hungh jaa zorqv ninh mingh wuonx mi'aqv. Mbuo buatc taux hnangv nor nor mbuo hnangv nor sienx oc, mbuo naaic. Yie cau fiem camv naaic hnangv nor, Mbuo nyei sienx fim haih wuonv nyei fai oc, dongh nyungc sic naaic. Se gorngv mbuo maiv hnoi-hnoi buoqc zaangc yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo mv hnoi-hnoi yiem biauv buoqc zaangc yiem mbuo nyei maengc naaic, taux buoqc zaangc nyei hnoi naaic, mbuo mv haih daaih taux naaiv gorngv mbuo buoqc zaangc nyei. Hnangv nor nor mbuo mienh nyei waac gorngv duqv zuqc aqv, zoux leiz-baaix naaic wuov dongh naaic aqv. Zorqv mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv zanc-zanc buoqc zaangc Tin-Hungh, mv hnoi buoqc zaangc Tin-Hungh nor, mbuo gapv zunv daaih zoux nor, mbuo daaih gengh zoux leiz-baaix, zoux benx leiz hnangv. Mv baac zoux leiz-baaix naaic, zorqv mbuo zaah Janx nyei Ging-Sou naaic, mv maaih jiex naaiv Ging-Sou. Mv maaih gorngv mbuo zoux leiz oc. Ging-Sou naaic ninh nzunc nzunc ninh gorngv taux Tin-Hungh puix duqv mbuo ceng, mbuo zuqc buoqc zaangc ninh. Oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh se Tin-Hungh, ninh dongh zeix mbuo daaih wuov dauh, ninh bun mbuo maaih ziangh maengc, mbuo zoux ninh ba'gi yungh, yiem ninh mbienv-ciangv, mbuo zuqc zaangc ninh, mbuo zuqc zieqv duqv ninh, mbuo zuqc taaih ninh, mbuo zuqc ceng ninh, mbuo zuqc njien-youh orn-lorqc nyei ceng ninh. Weic zuqc ninh puix duqv mbuo taaih, puix duqv mbuo ceng, taaih naaic gueic njiec baaix, puix duqv zipv lingc, puix duqv maanc muotc mienh ceng ninh. Mbuo ganh nyei buonv-deic maengc, mbuo mv buoqc zaangc nor, gapv zunv daaih mbuo yaac mv haih buoqc zaangc. Mv baac se gorngv mbuo buonv-deic maengc mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, gapv zunv mbuo gengh maaih orn-lorqc gorngv haiz mienh baaux nzung oc. Yie zueiz jienv naaiv oc, leiz buatc zungv mienh, buatc mbuo daux gaux, haiz mbuo daux gaux oc. Laauc Yaangh nyei Ging-Sou gorngv cuotv daaih yiem nyei nqorngv-famv ninh gorngv, mbuo daux gaux nyei waac naaic ndaang bun taux Tin-Hungh hnangv douz-sioux nor. Yie jangx taux naaic, yie jangx taux mienh ziqv orv nor wuov. Mbuo ngorc gorngv orv mv duqv orv nyanc lauh haaix, mv duqv orv nyanc nor, mienh nyei diuh dorngx ziqv orv haic ndaang gorx zoux mbuo nzueih zaanh cuotv siangx cuotv nyei. Ndongc naaic longx bun mbuo, mbuo daux gaux nyei waac naaic hnangv nor, ndaang bun taux Tin-Hungh. Yie souv jienv naaiv yie baaux nzung haiz mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh oc. Haiz maaih orn-lorqc gorx weic zuqc haaix nyungc oc? Zeix daaih nyei mienh zieqv duqv zeix ninh mbuo daaih dauh Ziouv, gorngv ceng taux dongh ninh mbuo zeix daaih wuov dauh Ziouv, puix duqv gengh maaih orn-lorqc gorngv mbuo haiz taux zien njien-youh. Zien njien-youh naaic weic zeix daaih nyei mienh zieqv duqv zeix ninh mbuo daaih wuov dauh Ziouv, zaangc ninh mbuo zeix, zaangc zeix ninh mbuo wuov dauh Ziouv. Njien-youh orn-lorqc nyei. Yie naaic gaax mbuo oc, maaih mienh mbuox mbuo, mbuo mingh zaangc Ziouv nyei biauv oc, mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh aqv oc. Mbuo haaix nor dau? Yie ziouc njien-youh haic. Mbuo gengh njien-youh haic fai oc? Daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo maaih njien-youh nyei ih hnoi daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh goux jienv mbuo oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Meih nyei waac gengh mengh nyei. Ziouv heuc yie mbuo buoqc zaangc meih, weic zuqc meih puix duqv yie mbuo buoqc zaangc, meih zic duqv yie mbuo buoqc zaangc. Zeix daaih nyei mienh zieqv duqv zeix daaih wuov dauh Ziouv, zeix ninh mbuo daaih wuov dauh Ziouv, ninh mbuo gengh a'hneiv buoqc zaangc naaic gengh puix. Yie mbuo gengh horpc zuqc maaih njien-youh orn-lorqc nyei buoqc zaangc. Maaih mienh heuc yie mbuo daaih buoqc zaangc aqv. Yie mbuo gengh njien-youh buoqc zaangc nyei fai, Zaangc Diex? Yie sienx gorngv zueiz jienv naaiv mienh ninh mbuo gengh maaih orn-lorqc gorx. Mv gunv gorngv ninh mbuo nyei, yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo buonv-deic nyei maengc maaih haaix nyungc kuonx hnyouv, maaih haaix nyungc zorv ninh mbuo fai, maaih haaix nyungc nyauv ninh mbuo fai, mv baac yie sienx gorngv yiem ninh mbuo hnyouv ninh mbuo gengh orn-lorqc gorx duqv buatc jiu-baang mienh muoz-doic. Yie weic zuqc yie gengh haiz maaih orn-lorqc haic duqv buatc taux ninh mbuo nyei sienx fim orn duqv nyei hnyouv camv haic, Zaangc Diex. Duqv buatc ninh mbuo gengh zoux bun yie, Zaangc Diex, mv zuqc gorngv taux yietc nyungc, mv baac bun nyei hnyouv gengh maaih orn-lorqc yiem Ziouv Yesu Giduc. Hiuv duqv gorngv mv gunv maaih wuon-baengc nyei, yaac maaih mienh buoqc zaangc Tin-Hungh. Hnangv yiem dieh norm deic-bung, Zaangc Diex, laengz jienv daux gaux weic dieh norm deic-bung dongh ninh mbuo gengh zuqc hoic nyei. Zaangc Diex, maaih 12 hoic taux ziex norm deic-bung ih zanc. Norm ziangh hoc 12 faanv daaih gengh nyanc nzengc ninh mbuo gengh zuangx. Ninh mbuo gorngv ih hnyangx mienh gengh ngorc hnaangx daic gauh camv jiex wuon-baengc. Yie mbuo daux gaux weic, weic zuqc maaih ziex dauh sienx Ziouv mienh ninh mbuo gengh benx dangx douh dangx donc nyei mienh. Tov Ziouv korv-lienh ninh mbuo yaac nzie jienv ninh mbuo. Yaac tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo buatc Ziouv hlo haic, liuz bun yie mbuo mv gamh nziex taux dongh yie mbuo buatc nyei sic. Bun yie mbuo maaih cong-mengh ei jienv Ziouv nyei waac faix fim nyei. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, maaih cong-mengh nyei mienh buatc sic taux simv nqoi ziouc mv zuqc daic. Hngongx nyei mienh hngongx jienv sic mingh ziouc zuqc daic. Weic naaiv yaac bun yie mbuo longc cong-mengh simv nqoi sic, simv nqoi baengc. Mv baac yaac fih hnangv nyei bun yie mbuo zuqc sienx Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Tov Ziouv ceix fuqv bun mouz laanh mienh, dongh ninh mbuo daaih naaiv nyei mienh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, goux jienv ninh mbuo, beu jienv ninh mbuo. Mv gunv ninh mbuo mingh haaix, Zaangc Diex, Ziouv nyei waac gorngv, Zaangc Diex, meih bun fin-mienh mingh ndaangc goux jienv ninh mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv meih nyei hnangv nor cau fiem taux yie mbuo, yie mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx haic. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo haiz doz gorngv taux gorngv yie mbuo gengh a'hneiv duqv nzuonx daaih buoqc zaangc. Yie gorngv nyei waac deix baav mv mengh, mv baac tov Singx Lingh dorh yie gorngv nyei waac dongh mienh haiz nyei njiec taux ninh mbuo nyei hnyouv daaih, bun ninh mbuo zanc jienv hnyouv, bun ninh mbuo zaangh jienv ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac yiem ninh mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux gouv jienv yie, Ziouv bun yie nyei maengc maiv caaix haaix nyungc. Ziouv dorh yie bueix njiec yiem mienh yiem nyei dorngx, taux taux wuom sienx nyei ndoh hei. Yesu bun yie nyei hnyouv nyiemv fingx jiex daaih, Ziouv gan yie, yie yangh horpc nyei jauv. Maiv gunv maaih ziangh hoc zuqc yangh hmuangx nyei horngh, yie ginv bungx hnyouv Ziouv dorh yie. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux gouv jienv yie, Ziouv longc biaux biaux caux da'ngauh njaaux yie. Yiem win-wangv nza'hmien Ziouv benx ziangh nyanc hlo, Ziouv longc youh hietv yie m'nqorngv. Weic Ziouv yie liuz hnamv yaac korv-lienh yie mbuo, Ziouv bun yie nyei zanc buangh liouh cuotv. Ba'gi yungh Ziouv dorh yie taux ninh nyei guoqv, yiem wuov taux maanc gouv maanc ndorm. Haa^le^lu^yaa, yie baaux nzung ceng yie nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa, kungx Ziouv hnangv puix duqv mienh ceng, weic Ziouv ganh nyei cing-nzengc mbuo. Ziouv yie, yie yangh horpc nyei jauv, bun yie hnyouv nyiemv fingx jiex daaih. Haa^le^lu^yaa, yie baaux nzung ceng yie nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa, kungx Ziouv hnangv puix duqv mienh ceng, weic Ziouv ganh nyei cing-nzengc mbuo. Ziouv yie, yie yangh horpc nyei jauv, bun yie hnyouv nyiemv fingx jiex daaih. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux gouv jienv yie, Ziouv bun yie nyei maengc maiv caaix haaix nyungc. Ziouv dorh yie bueix njiec yiem mienh yiem nyei dorngx, bun yie hnyouv nyiemv fingx jiex daaih. Yie nyei hnyouv duqv fingx jiex daaih. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh